Hamren town keparlo ward nong pho kedam atovar kaheno. Dongkamukam arongsopi Children Park athengno Angtong Ingti Kathar aphan kangtum karne. APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar hem kangsam pen jokse Hamren arongsopi kachehumri dam. VDC Chairman Birsing Timung aphan karcho asai kedeng. Lakha isi Kania Bey VDP Men and Women ahin pen ingdeng 75 Azadi Ka Amrit Mahotsav katalondun. Kardom don marli, pini Karbi Daily News arni kangsam abirta along pen neli Thare Mono Singti. Pini kechengsi abirta arjupon-ik tha. Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren along pini Paipai niphai 13 arni APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan hem kangsam thapthot pen puthot kejok pen pini Hamren arongsopi alangli kachehumri dam. Bangso kachehumri along penang armung chetongdunsi alangliphan Karbi apoho pen archupon lapen anparta alanglilong Socheng ahavar pen APHLC MAC Longri Kro lapen Amreng ahavar MAC Dhaneswar Rongphar lapen penang an kethe keding APHLC aphan ning kachethe atum chetongdun rinti. Bangso amei pen kachinipon ateng ke Angtong Ingti Kathar alangli puthot Karbi Anglong arat akari Hemprek apharman lapen Sixth Schedule arlo kedo inglong aso pen akaprek aphan voter list kangthan asai klemvek nangji, Sixth Schedule ajakong sitame pangtang nangji puta pachinipon. Lapen penang an atum Angtong Ingti Kathar hem kangsam pen joklote BJP along dunjuipo pu alam abangke masap ta mathadetri. Alangli chethe dotik ke bangso asong alongsi doverji, kemang ason chun chetik chunvek nangji, lasi alangli asap ta mathadetri pusi rat aphan ning pathepon. Lapen kevangji arni mate non ephrang kachesongponji abangke thitame rengtame Hemprek apharman alangli APHLC asong pen ke Hemprek longle tik ke ingtangrak pensi chesongponbomji puta Hemprek kehang khei kachinghon amen pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen non BJP atum ke amethang amethangsi ahem chiphribomlo. Alangliphan ahem kangsam kebeng ke alangli ning oi-e asap ta. Lapen alangliphan jakong nangkipidun thulo pusi ningje tekang. Hamren pen Bidyaram Engleng report, Karbi Daily News. Neli phatek arlo le do puvoiphit seta neliphan nangkahumri atum dopik. Eson abangke ning ketheklong abangke. Lasi neliphan si aso asulo akorte mutilo achiklilo pu nangchematha pen. Komatne lang enjoy, komatne thesiri the pu nangkethon abang dopik. Lapen halaso nangchelang ho nangchehumri pu neliphan nangthan tekang pini. Ke rat atum ke ansose si aning pung thuronglo. Lasi Tuliram Ronghang kehai abang neliphan paklem haihe nang, padam haihe nang, rat apharman pachesong haihe nang pu nangkebeng beng hala abang chunchedetlo. Piprung thuronglo alam abangke. Lasi nopak sobak arti choho pu alangliphan abangsi rodam thuronglo bon pusi neli mathalo. Athema non abangke rat abangke prung ronglo, alangliphansi chek rongpo. Alangli keklem kedam kechokche apor an abangke non ke Tuliram Ronghang aphansi la abangke alanglisi adai dolo apot alangliphansi lake rat arjupo. Alangli non chethak nangpo. Kopi apotsi non laso kachesong rat kethurpak ahut Karbi Anglong Autonomous Council a voter list along abangke keche kebe kona aso plenghet ilitum vote kejok ilitum methang amonit aphan chepahai ne ese ha abang kona keche kebe aphan atum aphan chiki nangrong. Lapu-an angdeng nanglerok ke lake nanglitum amen ingthan nangpo pu ko-an kachesong alangli arjudor de angthin chepathe thip. Lasi non ke rat alangliphansi arjupo, alangli non chethak kontha pi apotlo la klem hedet ke lahelo. Pulo non aphong kachesong ke do or die pulo ke. Lasi CEM Tuliram Ronghang kehai sitame hala Sixth Schedule ateng pen voter list along pen bang kona aso amen ingthan nangji pu laso aron non an selam lang, lake selam abang peprapjin nangkokpo lake. Athema lake APHLC atum aphansi cheraibom nangpo kali ke lake. Alangli methang amat lo. Akhei le kevir Tuliram Ronghang ta konatsi dolang. Alanglitum hem sita konatsi dolang. Alanglitum adon arap ajirpo jirpi konatlo dolang ke. Khei le kevir te neli ta avelo, alangli ta avelo. Lasi alangli lake klem jokjelo lake. Bang jok le anghoi along ingni sita klem jokje apot ke klem-ikdet non. Nelitum pulo ke. Tuliram Ronghang angthin chepethe pen Hemprek palong lok oi. Angthin chepethe pen Sixth Schedule ateng pen bang konat aso amen ingthan etnoi. Alangliphan seta akumlin kimpi pulo ke. Alangliphan mir alek pa-iji pulo ke. Neli si mir alek pa-i pu alangliphan. Pi apotlo alangli methang akhei aphan kacherai aphan pi apotlo klem ahedet ke. Aso aso mo kevangji a-ove aphan ke thirklong pen dak longri longpat pathir nangji pu alangli pi apotlo matha ahedet ke ante. Da methang akhei aphan katharli, methang akhei aphan kapesung, lahelo ma alangli klem thek ante. Lasi klem-ikdetnon akehai Tuliram Ronghang, nelitum kachesong ke thithi burburlo, nangli jong hele nangchok nangtheng jong hele, phatek nangbeng seta nelitum ke atovar ke laso atovar si dampo, nelitum along ke kaprek atovar ke avelo. Non APHLC klem raprap lapen APHLC aphan ning nangchingsamdun lapen rat det do-an aphan sitame neli ahin pen non amat neli thihek pen kapachini kangtung ke lahelo, don atum rap atum pirthe along ke akejoi ke thangta longle. Atumi neli pulo thangta longle. Lasi non ilitum kemang ke Karbi Anglong alo keche kebe atum aphan dak ko-an ma itum ajakong nangkethidun, ko-an ma dak avarsai kipi halai ahut ke ingthan nangji pusi pulo, Sixth Schedule ateng pen lapen isi abang ke Hemprek. Lahini akemang thedung do. Lahini akemang jongsi chun nangji pulo tangte lake don atum non amat itum kengkam achijor nangji ke lake thithi burbur chesong nangji. Do or die pusi bang pulo. Pirthe thang nangchingnelo. Pirthe thang nangchingnelo, itum kemang chun nangpo pu la matha thip nangji. Pulanglo, pulanglo pute bang lirlir lodor pine nangpaturpo pine la, mesen ason nangpaklangpo anke doi edo te ser tengkokpo hala pusi itum abang ke suidun chokpo. Lasi non abang ke itum ke do or die. Thithi burbur chunvek nangji pu laso matha thip jongsi klemlo pulo tangte ilitum kemang chunpo. Lahelo non kengkam achijor abang ke. Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren arongsopi keparlo ward nong 5 kedam atovar keheno parpik ajok rat atum kesung. Nijang Karbi Anglong Hamren town keparlo ward nong 5 kedam atovar pi kaheno kilit parpik ajok rat atum kedam kevang kasiksak kesung kachetong nang. Bangso ajok chechak un-elo netum ta pusi rat atum kaningri lapen ning kangsamsi kachepaklang pon. Bangso atovar lake Hamren lapen Chongkup Langmek ang kedam atovar pi bidong lo puvoiphit pusitame non pu arni an sitame tovar selam pipit pinlang. Ilitum jongdam me Socheng ahavar along MAC, MLA, Commissioner atum an pusitame dolap. Puvoiphit pusitame alanglitum ward nong 5 atum aphan pini arni anta kachingthur amo avarsai pipon pepin lang puta rat atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Keso un-e kachelangji kacheponji aphan kesung, school kedun osomar atum kedam kevang kesung kasiksak kachetong nang ajok school kedun longle si osomar atum ke-ong. Kopi apotsi ward nong 5 aphan kelangledet. Alanglitum ta BJP aphansi vote pilo pahailo. Nanglangji mene pusi. Bonta alanglitum aphan non puta kesung pen pajokji pinlang lapen kachingthur asai amo palele pinlang. Kachingthur asai amo keleji kalisi non aphi ong kesung nangbat ong. Bangso ajok rat atum aning dukpik anlo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Lapusonsi alanglitum aphan vibom lang pulotangte kevangji lang apor ahut alanglitum ward nong 5 arat atum abangke BJP aphan vote pithekthedetpo puta pachinipon. Hamren pen Bidyaram Engleng report, Karbi Daily News. Netum kesung nai ke non atovar. Lapen la current. Ine si Hamren town pu yo. Sitame me ave, lang ave, tovar ave, non ta ju tovar kaheno neli non ward number 5 along. Aphrang nangchaklo. Itum ward commissioner ta dolo, Dilip Hanse, alangli dolo, alangli thekang longlo, lapen adunthu Purno Sharma ta vanglo, alang kachechakanglo, lahai atovar abang abangke klempo pusi pulo, non ta klemkle, netum kesung chevan ta ko-an ne kesung. Pija e besi chevan na. Non neli auto chevan sitame, auto ta banodak mane atovar masi hinodak masi ke lasi kesung ke un-e punon. Anahin. Neli tovar netum hem arong atovar. An lang lang jo. Nangtum sar atum lang ye thi atum lang ding atum. Nangtum aphan netum ano ne netum aphan nangtum ha. Netum ning arong nangtum aphan vote chahur nangkepi nangpejir. Netum nangtum aphan ko-an ne netum nangchinghondun nangkerapdun. Netum rong asor rup asor pen. Non netum ke kesung ke un-e punon. Auto ta pon un-e. Gari dam un-e. Ekem dam un-e. Anke netum na rong aso ke jun aso ke. Echo ta do, jun ta do. Sitame netum ke tu kangni kangther ke tu ta ke tu ta do. Lasi nangtum pu kali. Netum ko-an ne nangtum mana matha dam netum. Netum rong me nangji, me nangji pusi netum rong arat pen netum chingki chingvai pen. Nanglitum aphan vote potan ta netum nangpidunlo. Ningkan ko-an pen lo ne nelitum ta bahut jokdun bomlo. Ante nangkerap ke, tovar ke, kosonlo nangkerap ke. Nelitum pa nangkesung. Ami ave, lang ave, tovar ta ave. Puloma ring ta nangpipe, mi ave, lang ave, non nelitum kesung. Kedodun ke tangun akong. Kedodun ke tangun akong. Pa nangkesung. Kopi pulo lapuson ke. Non ke nelitum ke vote kejokji arai ave. Jokji seta nelitum ke vote ke ne jahat ke ne kejokji. School ta osomar atum kedam kevang arnivang pu amat aduk dopikpiklo. Nanglitum Karbi akhei aphan chinghon duk pute nang ingjinso non chinghon he pulo tangte nangli inghoi phar pen le ningje ik bom non. Nang chinine detlo nelitum sung bompo. Kopu alang. Lasi la tovarpi along nanglitum aphan choningrilo. Nanglitum aphan lapu-an nangpupedet nangli setame pini abang ke ning ekang, ning keduk, ning ke-oi, emek kri mek lang pen anlo. Lasi nelitum kaningje kopine akangtang alam ta do tahai setame nangdiya ponra nanglitum aphan choningrilo. Karbi Anglong kethe ke keding keja atum mesen pen tovar nangselam pipon pameji aphansi Ambinong ahavar mate Chongkup Langmek-ang ahavar do-an penta nanglitum aphan nangchoningrilo. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik jut-et aphi puthot a constituency tin along pusitame VDC chairman anghoi kilik lapuson padopon. Pini Langhin along pusitame VDC chairman akimi pekpon tanglo. Pini bangso karchopon amei adap porphai kep apor pensi chengpon. Bangso amei along Langhin EM Bilimohon Khaklari, abarim VDC Chairman Krishna Mohan Basumatary, Langhin BJP Mandal Committee ameiphu Sunil Kumar Boro, anparta ke-ongdung arat atum sai keklem bangphu bangphi atum chetongdun pen akimi VDC Chairman Birsing Timung aphan kangthum karne asai dengpon pen archopon. Pini bangso amei along VDC Chairman Birsing Timung along kaike sai kacherapdunji aphan bang kethom abangphu aphan ingvaiponlo, lake Rituras Borua, Laibendra Basumatary, Harjen Daimari atum henlo. Mei along akimi VDC Chairman Birsing Timung pen kapachinipon ateng ke non kevangji ephrang ke ajat asai keklem kedam nangji anparta kachingthurponji aphan kedengpon nangji asai do-an sitame klemponpo lapente anuttin sitame bangso asai keklem kedampon along nangcherap nangchetodun nangpo pusi ningjetheponlo puta ningjepon. Anparta alangli bangso VDC anghoi kangni longji puke kedamtang ko-an arni pen one sitame alangli thangnat kemathapon ave bonsitame Langhin along kedo BJP rat chari along abangphu bangphi lapen Langhin ahavar EM anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame kachoro pipajirpon. News Desk Report, Karbi Daily News. Paipai niphai 12 arni Dongkamukam arongsopi along kedo Children Park along Angtong Ingti Kathar hem kangsam pen kejok aputhak kangthum karne amei padopon. Karbi akhei apharman kachesong kangtang kring khei anokbe Angtong Ingti Kathar ta inutlo. Kedamtang arni July niphai 1 arni aron re pen kenep kangnangpon chek pen paisong kangtui phatek arlo kemeng chok pen ajok Karbi akhei longri arat manghu phrong asonsi nangman. Bonta pini arni Paipai niphai 12 adap apor paisong kangtui pen Karbi akhei anokbe mate APHLC asong along lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar phatek pen jokponlo. Jokdet pen Karbi akhei lapen tribal arat amek keprang lapen kengkam kachejorthu kepangtangthuji aphan ning amekar dothulo. Puthot, pini Angtong Ingti Kathar ahin pen lamthe kejaipon ateng ke ladak tribal mate inglong aso ahavar along tribal kalidet atum aphan longle apatta kipi, sakori kipi lapen non MAC kilik ahut sitame kengsang aso aphansi ticket kipi anparta EM arpu kipi. Methang an van ke kengsang aphansi thokdam hup pusi Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. Pini pen kachesong akengkam ke-an sosesi Angtong amede ajakong thithi burbur sitame chesong thippo. Lapen phatek pen jokdet pen Angtong Ingti Kathar BJP asong along dunjuiji puke kapachethang tapchot. Bangso kangthum karne along ongdung armung cherap chetodunsi kachesong ajakong kachesong amede pathedunthu. Dongkamukam pen Homson Bey report, Karbi Daily News. Tok anu ta rat chinilo, rat det ta chinilo. Dak Karbi Anglong laso tribal area along non kachari bom atum, non tribal atum mate tribal kalidet atum aphan, inglong aso kalidet atum aphan si dak abangke ani piti munak. Lake theklong hur. Theklong hurlo, sakori boreng masai kipi pen kechenglok, longle patta kipi pen chenglok, pining election kethur ahut anta bang aphan si ticket pilang, EM ta pithulang. Hala homosti kep mate longri kep ta jorthulang. Lake kopilo athepi abangke tribal atum kelong nangji an van abangke non tribal atum an akasu alongsi thokdam-etlo. Itum an van along abangke angsilo. Laso kachesong abangke chesong bomlo ke. Non abangke muthe dak neli nangbar pho pen abangke kachesong abangke ansose pangtang thupo lapen thithi burbur si chesongpo. Te chunvek nangpo. Chunvek nangpo. Lake ningje thiplo. Kachesong si la-an si chesongpo, chunvek nangpo, athema akaprek atovar ke nelitum ke theklongledetlo. Lahelo, isu isu apharman, non ephrang Karbi Anglong, sining pirthe rure tik laso Karbi Anglong kethir longji aphan abangke klem nangkokpo lake. Non laso a-ove atum klem pachunche pote mo a-ove aphan arvak, arvak abangke arvak damlok abangke lake chokchelo, halaso apap abangke itum cho-en nanglo laso a-ove abangke. Neli lahelo kipuji pu abangke. Tangte sir, nangli Paisong arlo kedo isek la, isman BJP workers klembangphu atum, Angtong Ingti Kathar ke jail pen nangjoklo, kone BJP dunjuipo pu laso aphuthak nangli nangpachini. Oh, lasi neli pini ta pulo ke. Neli jail arlo kedo isek, neli bang ave aphi pachethang ta pare abangke lake kaphere atum lake. Kaphere atum lapen kachonghu atum. Abang ave aphi dam kachonghu atumlo ke dei. Non neli bang dolo ke dei. Non neli bang dolo, neli hong nangbar-etlo, non pachethang tha to. Oh, BJP dunjui pu pachethang tha to. Neli pisi klem ma neli. Lasi ajahak atum abangke kaphere abangke la phatek along chiklo jon ra chitim beng choklo apot lake phere pi pusi matha. Seta neli puji pu abangke aphrang jongsi neli kaningje kachesong thepho pute non nangjok phe pen thekep ningje pu. Lapen aphrang neli phatek arlo dode aphrang jongsi neli kachesong ke kengkam kep pulo tangte non phatek pen jokdet aphi ke neli kengkam ingkoilo chesongpo. Lahelo neli. Bharat Azadi kelong pining asengkan an arta 75 kechoklo lapen Sertalin asengkan nangmanlo. Lasi labangso aputhak along Hidipi lapen Nijang Karbi Anglong anatthu pusitame Azadi Ka Amrit Mahotsav Har Ghar Tiranga aputhak mei kedopon. Pini Hidipi arlo Lakha AC Kania Bey arong arat atum lapen Kania Bey VDP Men and Women Committee ahin pen patirpi ponsi ingdeng 75 Azadi Ka Amrit Mahotsav pu amei talonpon. Pini bangso amei along VDP President Horen Sing Bey, Siken Timung, Kare Timungpi, Women VDP President Sanuka Rongpipi atum chetongdun. Pini bangso amei along lama ingthurpon pen det alun ta lunpon lapen ason son kapathu pusitame pathupon lapen halapu Nijang Karbi Anglong Kheroni ahavar along pusitame West Karbi Anglong District Congress Committee atum ta armung chejeng padopon lapen angbong Langmepi Waisong Karbi Medium School along pusitame Har Ghar Tiranga asai dengpon. Hidipi pen Wilson Bey lapen Kheroni pen Tenzing Girpo, Karbi Daily News.